Didn't know today would be our last, or that I'd have to say goodbye to you so fast. I'm so numb I can't feel anymore. I'm praying you just walk back through that door and tell me that I was only dreaming. You're not really gone as long as I believe. There will be another angel around the throne tonight. Your love lives on inside of me, and I will hold on tight. It's not my place to question, only God knows why. I'm just jealous of the angels around the throne tonight. Always made my troubles feel so small, and you were always there to catch me when I'd fall. In a world where heroes come and go, well, God just took the only one I know. So I'll hold you as close as I can, longing for the day when I see your face again. But until then, God must need another angel around the throne tonight. Your love lives on inside of me, and I will hold on tight. It's not my place to question, only God knows why. I'm just jealous of the angels around the throne tonight, singing hallelujah. I'm just jealous of the angels around the throne tonight.
Sa ngalan sa Amay, kag sa Anak, kag sa Espiritu Santo, Amen. ang Ginoo yara sa inyo. Mga kauturan, nagasaulog kita sinigbalaan nga Eucharistia sa pagpaalam sa aton uton nga nagtaliwan nga si Carmen. Pero handom naton nga siya magadangat sang puluyan nga mahimayaon sa nabanhaw nga Ginoo. Agud gikan didto, siya magadangop sang aton kasubo sa Dios, pero magapasalig sa aton nga ang aton lalabuton kag permanente nga puluyan amo mismo ang ginarian sang Dios. Agutakos kita tanan sa aton pagsaulog sining balaan nga Eucharistia, nagahinulsog kita sa aton mga sala, ka nagapangayo kita kapatawaran sa Dios, tanan kita nagasiling, nagakumpisar ako sa Dios nga makagagahom sang tanan, kag sa inyo mga utod, kay nakasala ako nga tuod sa una-una, sa pulong sa buhat kag sa pagpatumbaya, sa akon sala, sa akon sala, sa akon ako nga tuod nga sala. Busa nagaampo ako kay Santa Maria Birhen gihapon, sa tanan nga mangalas kag mga santos, kag sa inyo mga utod, igampo ninyo ako sa aton Ginoong Dios. Kabay nga maluoy sa aton ang Dios nga makagagahom sang tanan, kag sa napatawad ang aton mga sala, tuytuyan kita niya, padulong sa kabuhi, nga walay katapusan. Amen. Mangamuyo kita, O Diyos sa may nga makagagahom, nagatuo kami sing maligon ngang imo anak napatay kag nabanhaw. Itugot nga pagi sini nga misteryo, ang imo alagad nga si Carmen, nga nagtaliwan na sa sining kinabuhi, makaambit sang kalipay sang iya pagkabanhaw. Ginapangayon namon ini sa imo, paagi kay Kristo imo anak kagamon Ginoo, nga nagkabuhi ka nagahari upod sa imo, sa kaisahan sang Espiritu Santo. Dios sa tanan nga mga tuig, sang mga katuigan. Palihog magpungko ang tanan. Balasahon gikan sa libro sang kaalam. Ang mga kalag sang mga matarong hiyara sa kamot sang Dios, kag wala nasing kapintas ang makatandog sa ila. Ang ila pagtaliwan ginakabig sang mga buang-buang nga malaot gid nga kapalaran, kag waay katapusan nga pagbulag sa aton. Apang sa pagkamatuod, ang mga matarong hiyara na sa paghidait. Daw naganto sila sing dako gid nga silot, apang makasalig naman sila nga dili na mamatay nga masa. Malipot kaayo ang mga kasakit nga ilagin agihan, kung ikumparar ini sa way katapusan nga kabuluhanan nga ila nabaton gikan sa Dios. Gintilawan sila sang Dios sing pariho sa bulawan nga ginatilawan sa orno, kag nasapwan sila nga takos nga mangin-iya kaupod. Ginbato niya sila subong sa mga halad nga ginasunog sa altar. Ang pulong sang Dios. Salamat sa Dios. Hatagi siya o Ginoo sang imo pahuway nga dayon. Hatagi siya o Ginoo sa imong pahuway nga dayon. Ang Ginoo amo ang akon kapawa kag kaluwasan. Sino bala ang akon kahadlukan?
Ang Ginoo nagaapin sa akon sa tanan nga katalagman, wala ako sing kahadlukan. Hatagi siya o Ginoo sa imong pahuway nga dayon. Isa lamang kabutang ang akon ginapangayo sa Ginoo. Isa lamang kabutang ang akon naluyagan. Ang pagpuyo sa balay sang Ginoo sa bugos ko nga kabuhi. Ang pagpamanandong sang iya kaayo, kag ang pagkalipay upod sa iya sa sulod sang iya templo. Hatagi siya o Ginoo sa imong pahuway nga dayon. Pamati ako o Ginoo sa akon pagpanawag sa imo. Kaluoy kag sabta ako o Ginoo, magapalapit ako sa imo, indi ka magpanago sa akon. Hatagi siya o Ginoo sa imong pahuway nga dayon. Palihog mo tindog ang tanan. Ako, amo ang kabanhawan kag ang kabuhi. Ang nagatuo sa akon, bisan mapatay siya, magakabuhi sing dayon. Ang Ginoo yara sa inyo. Ang balasahon gikan sa Santos nga Ebanghelyo suno kay San Juan. Sadto nga panahon sang katapusan nga panihapon, nagsiling sa Jesus sa yamagin tutunan. Hindi ka mo magpalibog kag magkatublag, magtuo ka mo sa Dios kag magtuo man ka mo sa akon. Sa balay sang akon amay may madamo nga mga kwarto, kag magalakat ako sa pag-aman sing duog para sa inyo. Hindi ako magsiling sini sa inyo kung hindi ini matuod. Sa tapos ako makalakat kag makaaman sing duog para sa inyo, magabalik ako kag dalhon ko kamo, agod nga kundiin ako didto man kamo. Nahibaluan ninyo ang dalan pakadto sa duog nga akon pagakadtuan. Si Tomas nagsiling sa iya, Ginoo, wala kami makahibalo kundi ikaw makadto. Paano bala ang pakatultol namon sang dalan pakadto didto? Sa Jesus nagsabat sa iya, ako amang dalan ng kamatuuran kag ang kabuhi. Wala sing may makakadto sa amay kun hindi paagi sa akon. Ang Ebanghelyo sang Ginoo. Dayawon ka o Ginoong Hesukristo. Palihog ko ang tanan. Mga kauturan, sa tanan nga tiyon may isa ka dokumento ang simbahan, pronouncement para sa tanan. Kung ang simbahan, amo ang ginatawag naton iloy sang kaluwasan, ang iapanugyan amo sini. May ara, fundamental equality of dignity, sa tanan nga mga tumuluo sa aton Ginoong Hesukristo. If there's that fundamental equality of dignity among Christ faithful, ano po tambalon sini sa aton? Natag sa isa sa aton, may kahigayunan, kag may dungog
sa pagtindog sa tubangan sa mahal nga Dios, sa tion sang pagsimba sa iya, nga tag sa isa sa aton nga mga binunyagan dira kay Jesucristo, kag ginadeklarar nga manunubli isang ginarian sang langit, sa kabuhi nagapanglakaton agud makadangat kita didto. Nga kun kita mga tumuluos ang isa ka Dios nga nangin kaangay naton, tag sa isa sa aton may kahigayunan, may tsansa sa pag-ambit sang iya na agom kag sa iya na tigayon para sa aton tanan nga mangin pinakamataas nga kayuhan kag kalipay sa tapos ang tawhanon nga kabuhi kag sa likod sang kamatayon. Ligugma ko mga kauturan, hindi kita malipat sa tion nga kita nagapangamuyo, hindi kita malipat sa tion nga kita nagatilipon sa pagsimba, hindi kita malipat nga bisan sa tion sang pagbunyag o kun kamatayon, ang kaluwasan ginahanda sang Dios para sa aton. Kagamo na mga kauturan ang mayong balita sang aton pagkakristyano. Ang kaluwasan ginagom sang Dios para sa aton, na handa na ang tanan, kag bisan pa mag-aagi kita sang kamatayon, may palaabuton kita nga himpit nga kalipay, ang imahen, ang larawan, bangkete sa mismo puluyan kaginarian sang Dios. Ini mga kauturan dapat maghatag sa aton sang dako nga paglaom sa likod sang kamatayon. Ini dapat magpaligon sang aton pagtuo nga ang aton gintuuhan kag ginlauman diri sa kalibutan may alagyan kag paagi nga madangat ang katumanan. Kagway na singliwan ang nagdeklarar sini sang posibilidad kag kamatuoran nga maagom naton ini kung hindi ang aton Ginoong Jesucristo sa iya dinalan. Ako ang dala ng kamatuuran kag ang kabuhi. Ano ang ginatawag naton accomplishment nga nagtigayon o kung naghuman sini, kung hindi ang pagtubos kag kaluwasan nga nag-agom sang anak sang Dios, agud kita may pag-ambit sini sa iya kadalagan sa himaya sang langit. Tina nga panghuna-huna, ginaplikar naton sa aton kaugalingon. Ina nga panghuna-huna, ginapatungod naton sa aton pagpaalam, sa aton utog nga si Carmen, kay aton sa itugyan siya katapusan nga palawayan. Apang aton tawhanon nga ibalo, aton tawhanon nga paino-ino, aton tawhanon nga handumanan. Nagatudlo sa aton nga siya Iloy sang isa kapamilya, Iloy nga nagdugay diri sa kalibutan, Iloy nga ginagyan sang madamo nga pamaagi sang Dios sa pagpatungod sang iya pagigugma sa isa kapamilya, sa iya kabataan, sa iya mga kapuhan, sa iya mga imata, sa iya mga paryente, sa iya mga kaingod, sa iya mga abyan. Hindi naton ma-quantify, hindi naton ma-measure by volume ang makayuhan kagrasya sang Dios nga ginpaagi sa sining Iloy para agud ipakita kag ipahayag, ipabatyag ukon sa paagi nga maalagad sa mga tao nga malapit sa iya kabuhi kag nanginbahin sang iya journey of life. And so I should say, ari ang isa ka Iloy nga ang iya kabuhi na punan sang grasya sang Dios sang pagigugma kag gintukuran niya sang pagtuo para ang pagtaliwan sa sining kalibutan magapalig-on man sa mga nabilin niya sa pagsalig nga
dito siya sa piyak nga ginarian, dito siya sa piyak nga kinabuhi, dito siya sa piyak nga kahimtangan, apang ang tagipusoon kag kabubuton sang nagtaliwan nga iloy, padayon magaangot sa ila kaangtanan sa pagtuo kag pagigugma sa Dios nga mong sadsaran sang tanan. Ganini gugma ko mga kauturan, sa ikatlo nga kahulugan sining aton pagtilipon, hindi kita malipat sang kamatayon nga may pagkabanhaw. Kag dira lang ina sa kahulugan sang aton pagtuo. Hindi kita malipat nga sa kasubo sang kamatayon nga Kristiyanon, may mensahe sang kabuhi nga magabag-o sa aton tanan. Sa mensahe sang Kristiyanon nga pagtuo, may kamatayon, may kabudlayan, may kasubo ini. Apang kasubo nga bayluhan sang Dios, sang himpit nga kalipay, kayang aton destinasyon, himpit nga himaya sa pag-ambit sang iya kadalagan batok sa kamatayon kakadudulman sini. Ang aton Ginoong Jesucristo may pasalig sa managkasubo tungod sang kamatayon. No wonder nga bisan ano kalaway ang kahimtangan sang kamatayon ni Jesucristo dito sa Kalbaryo, may pagtuo ukon may pagtanaw sini nga pagsalig ang yamagin tutunan kag nagpabilin dito ukon ama nagtuo sa iya. Nigugma ko mga kauturan, bisan ano kalaw ay nga kamatayon, apang makaluluwas nga kamatayon, kamatayon nga may kahulugan sang pagalagad, kamatayon nga may himpit nga paggigugma, nagbukas sa kadalagan sang pagkabanhaw. Ti amuning aton konsuelo, apang amuning aton nga pagsalig, ang ginatugyan naton sa katapusan nga palangwayan. Punon sang Dios sa makayuhan nga nahimo diri sa kalibutan, kag subong sang ginsuguran pa, ginpatungdan niya sang bugay sa kaluwasan, kag bahin sa ginarian sa likod sang kamatayon, kabay dito siya magapahuway sing himpit, kabay nga kita nga nakasubo malugpay sang kahulugan sini. Agod ang iya pagadangatan nga mayong balita sang pagkabanhaw, mangin aton man sa nagakaigo nga tion. Matapos ang kabuhi diri sa kalibutan, kag sa isa kapag agi sang kamatayon, kag kasubo sini nga may kahulugan sang paglaom. Agud labi ini nga buksan sa himpit nga kalipay sang pagkabanhaw kag kabuhi nga dayon. Kabay panigugma ko mga kauturan, ini mangin happy thought sa aton o kon pagpamalandong nga may kahulugan ng kamatayon, pagpamalandong nga may resulta ang kamatayon sa likod sini, pagpamalandong nga wala nagasiling ang tanan-tanan natapos na, pero nagasiling ang ginasuguran sang kabuhi nga mangin himpit upod sa Dios magasugod na para sa aton utod nga nagtaliwan diri sa kalibutan, mga kabuhi sa ginharian nga walay katapusan. Magtindog ang tanan. Labing hinigug mga makauturan, mga buhi kita sa aton amay nga langitnon, hasiling tion sa kasubo kag pagibi, nga mo man ang tion sa paglaom kag sang pagpasalamat, ang aton sabat, dungga ang amon pangamuyo, Ginoo. Dungga ang among pangamuyo, Ginoo. Para sa amon pinalangga nga si Carmen, agod nga batunon sang Dios ang iya kabuhi kag iya inihimpiton sa kabuluhanan nga walay katapusan, nagapangalaba kami. Dungga ang among pangamuyo, Ginoo. Para sa imo alagad kag amon utod nga si Carmen, agud nga mabaton niya karon ang padya sang tanan nga kaayuhan nga iya nahimo. Sang nagakabuhi pa siya diri sa duta, nagapangalaba kami. Dungga ang among pangamuyo, Ginoo. Para sa tanan nga mga minatay sining amon parokya, kag para sa tanan nga nagakalipay sa pagpanumdong, nga bisan sa tapos ang kamatayon, padayon gihapon ang amon
hiliusa, nagapangalaba kami, Dunggang among pangamuyo, Ginoo. para sa mga paryente kag mga abyan sang amon utod nga nagtaliwan, agud nga hindi sila magkalimot sa iya, bisan nga yara na ang iya lawas sa lulubngan, nagapangalaba kami, Dunggang among pangamuyo, Ginoo. para sa tanan nga nagkalamatay sa imo pagkaabyan, agud nga maagom Manila ang duog sang kalipay kag paghidayat nga dayon, nagapangalaba kami, Dunggang among pangamuyo, Ginoo. O Diyos, kagamay sang kaluoy, itugot ang amon utod, magiusa sa imo sing walay katapusan, himo ang magpabilin kami sa pagigugmaanay, agud sa uli nga may nadlaw magpakigbuylog man kami, sa amon utod sa amo man nga pagigugma, ginapangayo namon ini sa imo paagi kay Kristo, ngamon Ginoo. Amen. Magpangabuyo kamo mga utod na gunangakon kaginyuman sakripisyo. Mahamutan sang Dios sa may nga makagagahom sang tanan. Bato nununta sa Ginoo sakripisyo sa iyong mga kamot sa kadayawan kag kaymayaan sa iyanganan sa aton mga kapuslanan kag sa niya nga Santa Iglesia. O Ginoo, tungod sang imo kaluoy, ginahalad namon ining mga dulot para sa kaluwasan sang imo alagad nga si Carmen, nga nagtusing lubos sa imo anak bilang iyaman luluwas. Kabay nga yaman makita si Kristo bilang yaman luluyon nga hukom, nga nagkabuhi ka nagahari sa tanan nga mga tuig sa makatuigan. Ang Ginoo yara sa inyo. Ibayaw ang inyo kasing-kasing. Magpasalamat kita sa Ginoo nga aton Dios. Takus kagangay gid, igo kag mapuslanon sa amon kaluwasan. Nga sa gihapon kag sa tanan nga duog, magpasalamat kami sa imo Ginoo Santos nga Amay, gamhanan kag walay katapusan nga Dios, paagi kay Kristo ngamon Ginoo. Iagin bato ng kamatayon sa krus, agud maluwas kami sa pagkamatay. Isa ka taong nagpasulabi sang kamatayon, agud ang tanan magkabuhi sa imo sing dayon. Gani, upod sa tanan nga mga angheles, nagadayaw kami sa imo sing malipayon nga nagasiling.
Magluhod ang tanan. Santos ikaw nga tuod og Ginoo kag tuburan sang tanan nga pagkasantos. Gani panalangin mo Espiritu sa pagpasantos sa ning mga dulot. Agud nga mahimo ini para sa amon nga lawas kag dugo sa amon Ginoong Jesucristo. Sa wala pa sa gintugyan, sa kamatayon nga iyagin baton sing kinabubuton, iyagin kuha kagin pamihak-pihak ang tinapay nga nagapasalamat sa imo, iya inigin panagtag sa iya magin tutunan nga nagasiling. Magkuha kamutanan ka magkaon sini, kay niya mong akon lawas kay gatugyan para sa inyo. Sumungman pagkatapos ang panihapon, iya ginkuha ang kalis nga nagapasalamat liwat. Iya inigin palibot sa iya magin tutunan nga nagasiling. Magkuha kamutanan ka mag-inom sa sining kalis, kay niya mo ang kalis ang akong dugo, ang dugo sang bago kag walay katapusan na kasugtanan, ngay gaula para sa inyo kag para sa tanan sa kapatawaran sang mga sala. Himuan ninyo ini sa akon handumanan. Mga utod ng misteryo sang pagtuo. Gani o Amay, amon ginahalad sa imo ning tinapay sang kabuhi kag ining kalis sang kaluwasan. Sa pagsaulog namon sang andumanan sa pagkamatay kapagabanhaw sang imo anak. Nagapasalamat man kami sa imo kay imo kami kinkabig nga mga takos sa makatubang kapagalagad sa imo sa sining sakripisyo. Nagapakiluoy kami nga ang Espiritu Santo magpahiusa sa amon nga nagaambit sang lawas kag dugo ni Kristo. O ginodumdumang imo simbahan nga nalapnag sa bugos nga kalibutan. Imbita siya sa pagigugma upod sa amon Santo Papa nga si Francisco, sa amon Obispo nga si Jose Romeo kag sa tanan nga kaparian. Dumdumang imo anak nga si Carmen nga imo gintawag sa sining kinabuhi, paagi sa pagbunyag sa iya, nahiusa siya sa pagkamatay ni Kristo, itugot nga mayusa man siya sa iya pagkabanhaw. Dumdumang mga sakop siningamon katilingban nga nagtaliwan, nga may paglaom nga mabanhaw sila. Dumduma man ang tanan nga nagkalamatay sa imo pagkaabyan, batuna sila sa pagtanaw sang imo mahimayaon nga nawong. Kaluoy man kami nga yari diri karon nagatambong, agud maambit namon ang kabuhi nga wala sing katapusan, magdayaw ka maghimaya kami sa imo. Upod kay Santa Maria Birhen Iloy sang Dios, upod kay San Jose nga yabana, upod sa mga apostoles kag sa tanan nga mga santos nga nagpahamuot sa imo, paagi sa imo anak nga sa Jesucristo. Paagi sa iya, upod sa iya kag dira sa iya. Ginahatag sa imo Dios sa may nga makagagahom sa kaisahan sang Espiritu Santo, ang tanan nga dungog kagimaya sa tanan nga mga tuig sang mga katuigan. Pangamuyo kita mga utod sing tingog nga nagapanawag sa aton langitnon nga Amay, sunod sa gintudlo sang aton manluluwas. Kayaran ka sa mga langit, kayawon ang imong langit.
Luwason mo kami o Ginoo sa tanan nga kalautan, hatagi kami sing pagidait sa amon mga inadlaw. Buligi kami agud maluwas kami gihapon sa sala, kag paliguna kami sa tanan nga mapalaligban, samtang nga paabot kami sang bulahan nga adlaw, amon ginalauman nga mga balik, sa Kristo nga amon manluluwas. Kay imo ginharian ng gahom kag himaya sa mga tuig sa mga katuigan. O Ginoong Kristo, ikaw nagsiling sa imo mga apostoles, ang pagidait kinabilin ko sa inyo, nga akong pagidait kinahatag ko sa inyo. Inipagtamda ang amon mga sala ko na pagtuos ang imo simbahan. Suno sa imo ginsiling, hatagi siya sang pagidait kapag iusa, ikaw nga nagkabuhi ka nagahari sa tanan nga mga tuig sang mga katuigan. Amen. Ang pagidait sang Ginoo, yara gihapon sa inyo tanan. Kagyara man sa iyo. Mga utod, mga tagay kamusing pagidait sa isa kag isa, pagidait sa inyo, pagidait. Palihog magluhod ang tanan. Yari sa Kristo ang Kordero sang Dios nga nagawala sa mga sala sang kalibutan, malipayon ang tanan nga ginaagna sa pagbaton sa iya sa bangkete sang Kordero. Ginoo, dili ako takos magsudod ka sa akon puluyan. Apang mitlang lamang isa ka pulong ka mag-aayo akon ka. Ang lawas kag dugo na Kristo kabay mga dala sa aton tanan sa kabuhi nga walay katapusan. Amen. Palihog magtindog ang tanan. Mangamuyo kita, o Ginoo nga amon Dios, ang imo anak nga sa Kristo, naghatag sa amon sang sakramento sang yalawas kag dugo, sa pagtuy-tuy sa amon pagpanglakaton padulong sa imo ginarian. Itugot ang amon utod nga si Carmen, nga nag-ambit sa Eucharistia, makaambit man sa bangkete sang kabuhi nga ginama ni Kristo para sa amon.
Ginapangayo namon ini sa imo, paagi kay Kristo ngamon Ginoo. Amen. Mga utod, kamay pa si Kristo ang mayong nga manugbantay, magdulong si walay sablag kay Carmen sa yamatod nga puluyan. Sa pag-agom sang pagidait upod sa Dios nga aton amay, kabay pa nga siya maisip sa gihapon upod sa mga bulahan, sa tubang sanghari nga walay katapusan. Ginoo maluoy ka sa amon. Ginoo maluoy ka sa amon. Kristo maluoy ka sa amon. Kristo maluoy ka sa amon. Ginoo maluoy ka sa amon. Ginoo maluoy ka sa amon. Kita tanan amay namon. Hira ka sa mga langit, pagdayawon ng imong ngalan, umabot sa amon ng imong ginharian, matuman na imong pagbuot diri sa duta siling sang sa langit. Hatagan mo kami niyan sing kanunamon sa matag-adlaw, pagpatawaran mo kami sa mga sala namon, siling nga ginapatawad namon ang mga nakasala sa amon, kay dili mo kami padaog sa mga panulay, hinuno luwason mo kami sa kalaot. Amen. Mga santos ang Diyos, tabangin si Carmen, mga angeles ang Ginoo, karika mo sa pagsugata sa iya. Batunan ninyong iya kalagi, paatubang ninyo siya sa Dios nga labing mataas. Batunon kauntan ni Kristo nga nagtawag sa imo, kag ang mga angeles magdulong sa imo sa liyo ni Abraham. Batunan ninyong iya kalagi, paatubang ninyo siya sa Dios nga labing mataas. O Ginoo, atagi siya sing kapahuwayan nga dayon, kag sidlakan mo siya sa imo kapawa sa gihapon. Batunan ninyong iya kalagi, paatubang ninyo siya sa Dios nga labing mataas. Amay sang kaluoy sa imo mga kamot, amon ginatugyan ang amon utod nga si Carmen. Nagasaligid kami nga upod sa tanan nga napatay kay Kristo, pagabanawon siya sa katapusan nga adlaw, agud magkabuhi upod kay Kristo sa gihapon. Nagapasalamat kami sa imo tungod sang tanan nga makayuhan, nga imo ginhatag sa iya sa siring kinabuhi. Subong tanda sang imo amay nun nga kaayos sa amon tanan, kag timaan sa amon pagiupod sa mga santos, dira kay Kristo. O maluluyo na ginotalupang da kami kag pamati ang amon pangamuyo. Buksi ang kanhaan sang paraiso para sa imo alagad. Buligi kami nga manabilin sa paglugpay sa isa kag isa sa mga pasalig sang pagtuo. Tubtob nga kami tanan magkilitay dira kay Kristo sa pagupod sa imo kag sa amon mga utod sa wala sing katapusan. Ginapangayo namon ini sa imo paagi kay Kristo nga amon Ginoo. Amen. Hatagi siya Ginoo sang imo kapahuwayan nga dayon. Pagsidlakan mo siya sing kapawa nga wala sing katapos. Kabay nga magpahuway siya sa pagidait. Amen. Kabay pangyakalag ang kalagsang tanan nga mga tumulo nga nagtaliwan sa kaluoy sang Dios, magpahuway na sa pagidait nga dayon. Amen. Kabay nga dulong ka sa mga angeles sa paraiso, ang mga martires magsugat sa pagbaton sa imo, dalhon nila ikaw sa balaan nga banwa, ang Jerusalem nga langit nun, Amen. ang Ginoo yara sa inyo. Kagyara man sa iyo. Bendisyonan kabutanan sang Dios nga makagagahom, ang Amay, Anak, kag Espiritu Santo. Amen. Mga kauturan, nahalan na nato ng balaan nga Eukaristiya, lakat kita sa pagdulong sa aton utod, siya katapusan nga palhawayan. Apang padayon kita magatipig siya ng pagtuo, na sa likod sa kamatayon may kabuhi isang pagkabanhaw sa palabuton. Salamat sa Diyos.
behalf of our family, thank you gid sa tanan nga nag-extend kang sympathy, prayers, kag support sa amon nga family. Na-appreciate gid namon ang inyong pulig. After ka funeral ni nanay, ginahagad namon kamo nga mag-adto sa balay to celebrate her life kay may gamay nga salo-salo. And to nanay, palangga ka gid namon. And I know nga manaan bugay nga palangga ka namon. Thank you sa tanan-tanan. Sobra gid kami nga blessed nga ikaw ang amon nanay. Home will never be the same without you. Nanay, till we meet again. Kag thank you gid sa tanan-tanan. Miss your voice, miss your smile, everything about you worth the while. Always wondering where you are. I hope you're with us, near or far. Many questions unanswered, I guess we'll never know. But now you belong to heaven. It's empty without your smile. The truth brings us to tears. All the love you gave us all these years. Always seeing you at night when I turn off the light and the world's asleep. In my heart you'll always stay. We'll never forget you. You'll never fade away. I'll always remember the times we shared together. Remember your laughter forever and
daisies aren't as pretty, the sun isn't quite as high, the birds don't sing as sweet of a lullaby. The stars seem a little bit faded, the clouds just a little more gray, and it feels like things won't ever be the same. Heaven got another angel tonight. You left this world behind. Heaven got a little better the day it took you away from me. I'm missing you tonight. I'll see you again sometime. Now I'll close my eyes and dream of heaven tonight. The beaches aren't as lovely, the sky isn't quite as blue, still they're sweetened by the memory of you. Rain is a little bit colder, the fire is never quite as warm. Still it seems that heaven isn't all that far. Heaven got another angel tonight. You left this world behind. Heaven got a little better the day it took you away from me. I'm missing you tonight. I'll see you again sometime. For now I'll close my eyes and dream of heaven tonight. Spending a little more time now with the things that mean a little bit more. I'm noticing the wonders of this world. I love with a little more hope now. I live with a little more peace, 'cause I understand how precious life can be. Oh, heaven got another angel tonight. You left this world behind. Heaven got a little better the day took you away from me. I'm missing you tonight. I'll see you again sometime. For now I'll close my eyes and dream of heaven tonight. I came by today to see you. Oh, I had to let you know. If I knew the last time that I held you was the last time, I'd have held you and never let go. Oh, it's kept me awake nights wondering. I lie in the dark just asking why. I've always been told you won't be called home until it's your time. I guess heaven was needing a hero
stand up for what you believe and follow it through. When I try to make it make sense in my mind, the only conclusion I come to is a heaven was needed. Sa iya sa lamesa sa manak ng Diyos sa langit. Sing may pagtuka paglaom sa kabuhing dayon, uligan naton siya sa aton pagpangamuyo. Mangamuyo man kita sa Ginoo para sa aton kaugalingon, kabay nga kita nga nagkasubok karon maghiusa sa aton utod sa huling adlaw. Tingog kita nga magsugata kay Kristo Jesus kung siya nga aton kabuhi magbalik liwat nga mahibayaon. Manasahon gikan sa libro sang Sangbugna, gikan kay Kristo nga matutong nga saksi ang kamagulangan sa mga nabanhaw sa maminatay kag ang pangulo sa mga hari sa bugos nga kalibutan sa iya nga nagahigugma sa aton kag nagkuha sa aton mga sala sa gahom sa niya dugo kag naghimo sa aton nga ginharian kag mga pari sa pagalagad sa iya Dios nga Amay sa iyang himaya kag gahom sa walay katubtuban. Amen. Sa akon, bisan pa mapatay siya mga kabuhi kang nakabuhi ka nagatuo sa akon, hindi naging mapatay. Ang aton sabat, Ginoo maluoy ka sa amon. Ginoo maluoy ka sa amon. Ginoo mo ginlugpay si Marta kag si Maria sa ilang kalisod, nagpalapit ka sa amon. O kung magpalapit ka sa amon nga nagkasubo para kay Carmen, kag pahiram nga luwa sang mga nagahibi, mga muyo kita sa Ginoo. Ginoo maluoy ka sa amon. Lagi ikaw sa lulub nga ni sa Lazaro nga imo abyan. Lugpaya kami sa amon kasubo, mga puyo kita sa Ginoo, Ginoo maluwig ka sa amon. Nagsari ka sang paraiso sa may nulsulon na makawat, dala si Carmen sa makalipay sang langit, mga muyo kita sa Ginoo. Ang amon utod na tinluan sa bunyag kag naplasan sa Espiritu Santo, ipasakop siya sa katilingban sang tanan nga mga santos, mga muyo kita sa Ginoo. Ginoo maluoy ka sa amon. Ginsakod siya sang imulawas kag dugo, hatagi sa sang lugar sa lamesa, sang imulangit to na ginharian, mga muyo kita. Ginoo maluoy ka sa amon. Lugpaya kami sa amon kasubo sa pagkamatay ni Carmen, kabay nga amon pagtumang inamon kalugpayan, ang kabuhi nga wala sing katapusan among amon paglaom, mga muyo kita sa Ginoo. Ginoo maluoy ka sa amon. Mga muyo kita samtang nagapaabot sa pagkari sa ginharian sang Dios tanan, amay namon yara ka sa mga langit. Pagdayaw ng iyong ngalan, umausa mo ng iyong ginarian, manuman ng iyong pagpuod diri sa dagta siling sa langit. Nalagat pa kami na si Karanamo sa matagal. Pagsawaran pa kami sa mga sala namin. Sige, nagpatawad naman ang sala sa amin. Nagpili pa kami kadaog sa kanulay. Inoon wason kami sa kalao. Sipang niya makinuhatan batok sa iya, kay siya tagit puso naghandom siya sa pagtuman sa imo kabubuton. Subong ang iyang pagtuo nagiusa sa iya sa imo katawan diri sa duta. Kabay ang imo kaluoy magiusa sa iya sa mga angeles sa langit. Ginapangalan namon ini sa imo pa kay Kristo namon Ginoo. Amen. I can see it in your eyes that you are restless. The time has come for you to leave. It's so hard to let you go, but in this life I know you have to be who you were made to be. As you step out on the road, I'll say a prayer, so that in my heart you always will be there. This is not goodbye. I know we'll meet again, so let your life begin, 'cause this is not goodbye. It's just I love you to take with you until you're home again.
soul has left you wondering, should you stay or turn around? Well, just remember that your dreams, they are a promise, that you were made to change the world. So don't let fear stop you now, 'cause this is not goodbye. I know we'll meet again, so let your life begin, 'cause this is not goodbye. It's just I love you to take with you until you're home again. Oh, I know the brightest star above was created by the one who loved more than we'll ever know, to guide you when you're lost. What started as a still small voice is raging now, and your only choice is to follow who you are. So follow who Na nagasaad sa pagkabanhaw bisan pa nga ginaangkon sini ang amon nga malatyon nga mga lawas. Ito mo tang amunutod si Carmen, magpahuway diri sing mahinay dito, tubtob imos nga pukawon sa imaya tungod kay ikaw ang pagkabanhaw kag ang kabugi. Dayon makita niya ang imo kahimayaan kag sa imo kapawa amon makita ang kapawa kag amon makilala ang kasidlak sa Dios. O Diyos ang pagkabalaan kagahom batuna ang amon pangabuyo para sa imo alagad nga si Carmen, inipag-isipan niya mabinuhatan batok sa iya kay sa iya tagipusoon, naghandom siya sa pagtuman sa imo kabubuton. Sumong ang iya pagto nagiusa sa iya makatawhan diri sa luta, kabayang imo kaluoy magiusa sa iya sa mga nasa langit. Ginapakain namin ini sa imo pa kay Kristo nga amon Ginoo. At agi siya Ginoo sa imo kapahuwayan nga dayon. Kabay nga magpahuway siya sa magidaet, kabay pagya kalag-kalag sang tanan nga mga tumuno nga nagtaliwan sa kaluoy sang Dios magpahuway na sa pagidaet nga dayon. Ang ginuyara sa inyo, maluluy o na ginuy mo na ibaluan ng pagbako sa mga kasubo, imo ginapamatian pakamuyo sang mapainupuson, pamatiang imo katawhan nga nagapanawag sa imo sa ilang kinahanglan, papakurang ginapaglaom sa maayo nga wala sing katapusan. Ginapakain namon ini sa imo pa kay Kristo nga amon Ginoo. Kabayang kugmas ang Dios kapag ginait sa aton Ginoong Jesucristo, magbendisyon ka malugpay sa inyo, ang makapahit sang tag sa kaluwa sa inyo mga mata, sa ngalan sa Kamay, sa Anak at sa Espiritu Santo. Amen. Pour the old ginger beer down the sink. Dad always told me, don't you cry when you're down. But Mum, there's a tear every time that I blink. Oh, I'm in pieces, it's tearing me up. But I know a heart that's broke is a heart that's been loved. So I'll sing hallelujah. You were an angel in the shape of my mom. When I fell down, you'd be there holding me up. Spread your wings as you go. When God takes you back, He'll say hallelujah, you're home. I fluffed the pillows, made the bed, stacked the chairs up, folded your nightgowns neatly in a case. John said he'd drive, then put his hand on my cheek and wiped a tear from the side of my face. And I hope that I see the world as you did, 'cause I know a life with love is a life that's been lived. So I'll sing hallelujah. You were an angel in the shape of my mom. When I fell down, you'd be there holding me up. Spread your wings as you go. And when God takes you back, He'll say hallelujah, you're home.
You were an angel in the shape of my mom. You got to see the person I have become. Spread your wings and I know that when God took you back, He said, hallelujah, you're home.